Sidai thanani bisingo khobjanai mochurun kopra kamio tongnai magrai debor mani bihik nondorani debor mano ereng sakal chili buitogui butharjak mani laithanai kokti salo postmortem khlaya kare bini mangkathino ha bisingo phoplaikha ulo koktuma mani police rok thangsoi kha te ha bisingo phobjak nondorani debor mani mangkathino kariwi postmortem khlaina bagai sakamnogo roholaikha postmortem khlai pai srang salo mangkathino tubukhanogo tei taisa noknokni borok bini mangkathino ha bisingo phobka koktuma saiman kha sakal chili buthar jagnai nondorani debonmani noknokni borok buitogoi buthanai rokni mugoi khlaika mamla thanabo tei kami yakare noknokong yakare thangpai lekha sakal chili buitogoi buthar jagnai nondorani debonmani noknokni borok tabukebele koktuma katalse asai tongsho ereng kok silcha jakha ereng mamla finja kha nei tabo koktuma katal asai tongkha teni october talni thamsi salmari sangrong salo sidai thanani bisingo khobjanai monchon kubra kamio tongnai lokuro ni bisingo mamla finjangnai rokni noknokni borok sai tongkha ereng nokok silcha jakha hanai nondorani debor ma theimani party mungo yakre tangai police rok bai ereng rutuk jaknani hne sungmukti salaikha mamla finjangnai rokni noknokni borok mamla khlaijakmani yagulo khorok chuku hai chela rok sidai thanao thangai surrender khlaibene hne koktuma kasi faikha nondorani debor mano sikal sili buitogi buthanai rokni mugoi sidai thanabo mamla khlaijakmani Piaba abo ereng se kok silja jaka hanai saka mamla khlaijaknai rokni noknokni borok tini sangrong salo sidai thanao thangai mamla khlaijaknai rokni bisingo khorok chuku hai chelarok thangai surrender khlainai hanai koktuma kasaka yang noknokni borok kaplaijak moklaijak tamoni hinba ajinai rokse tabuk surrender khlaiga hike noknokung bahike cholinai busabutino bahike pusibainai hanai wana mungo khlaijak noknokni borok Noni o amchaini monchoron kapraparani tabuk sakara magrani hik jeta thangnai robani hor jeta butok mabai langma somabai o bishoto no rok sawinoni o kamini bororo busuk jati saiman busuk jati kubui pati mungno saiman cái kisa có yang thì còn cái bà kisa nó hay sinh lại kìa cái qua lại sụp lại lại kìa cái bò qua lại sụp lại cái nó có thằng ở bỏ đấy tam muốn khá nó có ở qua lại bỏ đấy bỏ sawang có tôi thì này nó có thằng ai đây bông nó cái sẽ bula cho thử tôi lấy cho thử ta gram ba xin bông nó xí trong cái gram ba xin bông nó xí trong cái chừng chiên bữa sau nó cho tôi gram ba xin xong rồi ba chừng cái chừng ta cũngต้องphải cha này chừng cái thằng cái thử nào cái chừng bữa thi sai bữa thi phải bữa thi xin bữa sai nhá tôi làm ba thằng vậy chừngต้องphải cha xin này ở bên bà cái do thôi lúc còn đang hạ sắc này nó coi gió chừng nó bữa thi sai bữa thay làm bữa thi xin bữa sai tôi làm cái chừng taต้องphải cha là nhá cái thằng cái thử do tôi phải bữa cái xin man do cái cái này như cái này asuk betul garam basim bong boro na ko jeble wala me simba cho garam boro jo to sentang ki sanai sate lu korona mon lu kuno ji korona lai begi je bin bang ke to bro noni o kamini boro tabu kamini lukoro iko khorsa pano nokhliya tan bagi nokhliya bo sonori phobori ya singkiri ma chakha on bagi singkiri oi ko thangde ya bori hinka chang thang ko mu Bos sekal hene nor bahai seiman. Bos sao saya. Bos sekal hene bahai nor obah ke mazara riman. Apa dah? Ani laisa hanya enjang anu kungo. Rozak maisa kadal by maisa wo. Anggar maisa bakeno anu rugi wa kepakengke bono darak naik ya. Bono soal bono kya bok kepak tongo. Aka bono nong ti hekya. Pun kogi saya lukoro. Oh je kolop jamai bo kepawo. Ayo soal bok kepak tongo. Oh dia tuh beri bo bok kepak tong kan no bokor family ke bosawan tine anu rugi bahar tong ha ta mana no anu romti haine ga sung bon ti hekya na pi saki bin besai song sung ti hekya saki ti hekya na pi hine rugi no na pi hine apuka ti hekya no busa da ti hayo logi wa busai ti hayo da ti hayo tanah ne ga te bo ti hekya romo na pi o rugi no na pi no nungko apu nu hekya magarai na pi di Oh makara ini bitong kan nabi ni bapo bo an rugi bus rugi no bus hai mak khulungka
마 쿵깡까나 아프까이 뭐 사까 어불로 능산 가수서 어불로 그냥 너는 게 아마는 뭐 앞으로 아 버살랑 꺼 사까 루기 걸어장 나이 앞으로 비니 버살랑 고스면 꺼 사까 앞으로 그러니까 비니 버살은 꺼 사까 버살 부 사까 이거 버살 부 굴러이 엉거 어술로 엉거 니 물상 막 가요 어술로 완전히 사과 그러니까 아버 앙다가 비니 버살 못 사나고 비니 버살 bungono somngono sa나고 somkan 버살 못 사나고 바함전 못 사나고 아버 앙다 쿨 앙다보 사바 쿨고 하 저때 아딘 사정가 바함전 사나네 아니 비니 somkan 못 사네 뭐 비니 못 사나 사정가 뭐를 피스달라나 뭐다 다냐 이거 야구 서바이 사나이 니 사정가 아 루기 그러니까 비니 피스 아 걸잖아 뭐 사정하나 비니 피스달라 뭐 얼마 뭐 사이마 비니 데 띠브로 아냐 서바 뭐 사이마 no cái apa aja no suak engko suak la kima bo sabo oi budrai nang ba kya no suak kima man la thali bo songgo no jeng suak bona haka bino suak bona haka pa ya atiasa bor suak hor atiasa dino sui horu ang jaga phumang taw suak kima jaga phum atiasa bino suak phumano prose bota ta kima atiasa adino tai engka bota bus poromana no an bus bo hapanan busu kabu te du saya sa kabu ngai kabu kano I obo tamung sao bo hapa kya ngan busu kabu berbumana chikya ngan busa bo apka khai siang thongo ob haing ta tin mas tra asai an suk tra mesa dut masa ang pai masa rudut an busa dinai khai kas khai je se an busunang dut pa janani musu komaka wa komaka jotonan komen thame ka sap an nukul mani binas thama kya te bota sakate sakha jabo magara haji bonu yada bim soying bos mane yakun khulmo ha bota sakatri sabo ha bota matong lukro naji tabu koma khana je ha bo koma khana na bekyo sat khana je ani bota koma sawang emne nongro tuma yagulo bono botok da khake mane buya ke sikirka bono kisa notuna makima sikirka engke bukhanai romani robrut mane bukhara ka ndo ngai yakar khano promau kha bukhanai bromti mane rugi bukhata ron don sokra yakar khana rugi bo thaka tete buti promau ba ha bo sakri sabla bihna sakri no sekal bo sukabi sekal anu khunga bo samakai ha anu busuk serai sukmase durmase ya abu du coro buta kana abu cop anu seraja asemen durmase anu keli besar durmase ya emne bota bu mental ma phungai magareng nai bo paken busun bo mental ma sa bo de bo paken bo isul ma kha mental ne bota bu mat ma phunga datal ma phungan busu jengno ake ang bo de heriya bo purmar nai bo bini buthama purwa ang bo anu busu ne mental bota purmar nai soy ang bo phegya ang hat kethible ha magari busa bongko chiza ha bebeta bota tak sakne bo khulmu tama thang bala busa jengna kabo bini sai go jeta samakai nogo habai obahake tulango obahake buto khayo obahake kodosori langma jeta langma soyekho apro jeta adamadangkho apro nogo khengi tilang sanga তারপরে কে নগতলা মানে ইয়াগুলো তাইসে কামিনী লুকরো থাঙ্গই বুতো খাইমানে বিসিঙ্গ লাংমা সকা হানে ককশিল চাও আপুরুকে নরকে বাহাই সাইমে জাংনাই আং তো নগ আন জরে নাই তো বাংতে সাইমেলিয়া বসব কা বাংতে সাইমেলিয়া বসব বাংতে কা বাংতে না থাথাং কে আং লাং সাইমে থাথাং bo thuyini thangka no ka bo sa oro bo map salangya bo sa ang ta no thano ko sa thi sawo bo buye bu thaja to butang ta bangte samelia amna kebra thang no ko thang no ko sa wal ta bangte samelia tam ti samelia bo no oro ko thangwa ang no thang ko sa thi bo sa thango bo sai tongo bo sala tongo bo ro thang sa jona anong no ko thangka ang ta thanga thuye bo sai thangka bi bi sa ko sa thingane বাকি থেকে নরক তো কামিনী তাবো অবলা আং সাইমিয়া ববুতে থা বাংতে সাইমিলিয়া বা নগো বগি থাকা আং তা থান কসো কি বসো গই থাকা তাবো যে নরক যেটা ও কামিনী ইংগৈ বিনি মাংখর থাঙ্গৈ হালু লাই মাকাই সাব্র
Abu bang sami ang thang li ani besa ani suna nang to ani besa. Sa sabu thangi hal ro. Abu lang sami ya. Garam bol than la kita lang kena bulang te sami le. Abu to lukul mak khanya sin garam ba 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 khayo kamu. Tas hade yang jisu. Okay, tapsu jarate nongni sakawo jeta je tapsu jarate jeta ke sajak mani je keburun da romja kha tapsu jarate tapsu to romja hapno bulis to wa hapno bo asas mada kes kai bo ba ke bo kuti bo ba ke bo phungsa bo phom ma kha bi no mada kes ke botan bai phomak no bo adina bo phom bo to meda bo adu abi bi no bolas bo thana bo ekdom bo kes themia da adina bo thima dina bo kes thima mele bo bai phung bo bai phom bo bai phoman ke bo ta bo ta dina bo ba ke mada kes thani bo ba ke uthuma bi no bo dina bo ta nahi bo ti sama ya ha ya bo dina ta bo sami da ba ani bi no bui bata kal ka tiri bising hari ni bo ade bo tam bo khaya bo dina bo ba ke phom ka bo be gram bo bi no phok na bele nge bo ta beng phai abo ngo bi no ma ta khai no bo ta kes de bo pa ututal ma ka te ke thoi ha bo ba ta ututal ma hote ha bo thikya robe ngo robe dikna mena robe di horok thikya to nge bo sarman din bo ba ke phoboi ago robe di thikya bo ba ke ngo samani bo ututal ma kha ago phobri kha mong the bo ba ututal ma kha phosa no ha ek to bo bu be se ma da ka singa kai bo a din no bo kes ri mam le bi so phok mo bo tam bo ta ba ko khuja bo a din bi no bo jate bo khai mam le ha o bo ta ba khai ante khai nang bo te ba ni bu no bo mental ni sabo sapru ba kya bo mental porma phune ka ang bo de heriya ani bu no bo ta ma talma phungai metin bo pramar na tomuno oba hake tabu noni o kami bo jeta koyek jonani sakabo jeta affair khaijak tabu yok sugya ke nor thanabo noro cylinder khainara khanyai tini khanya sing thanai dite obo thangai ro soyang ka jung tin san thangre nya ani bo busana bo mental bo ma phungai police tu bo ma batama tu bo doctor mor ma tu nai matangai ang bo de hiriya bo mas ma tu nai doctor oro bo ma tu nai ani busana bo mental ma phungai sakima phungai bo gendoro tini thangi tongo cylinder runane jungte thanai ereng jeta mamla phinjak mano sawai na jungte thanai jungte sake ani mo minan de berma nin bosani mo somen de berma o kamine mo Monoton para kupra. Monoton kupra. Je lama chonani mo. Abu bung sani ye. Nondorani. Bosani mo. Magarai. Bo PS dekha. Obu da. Lepungwa. Au mampur. PS. Je robar ni salni siming noni o kami tumfla laja kiri korok naijak. Nokhugo tabu besa tongnani kiri korok naijak. O bishoy ta nadu sabu tam roksana. Angapan sanamun sunggo lukurok no. Tabuk sungbu sai besa kiri bai ki tongnani. Sini besa sabai skul to nai besa kali sab sari nai. Abun lukurok no sang sanamun sunggu sang. Ereng sungno madra ber mani. Sung tabu tik sai banci lanya ni. Sini kono khose income kiri sini besa bu kali sung bai ki sangi sana tabu. Abun no. Sini besa jong kono khaima kiri borok tabu tangi salen dari nyai. Lukurok kisah suba baje. Emne tini thangi cylinder rajang na ni saisong. Tomune ereng madar rajang mani norok tabni nok khungni je chalabasa tongnai rok jotom thangai cylinder khainai hajuble jotom thangai cylinder khainai khorbusuk cylinder khainai oro जों खोनामा तो 9 जना हनै बुम खोनाबो ताइखे तो साइमिया तो तंग करे 9 जना थांनाय इ बरक ताबु ख 9 जना थां सिनरो ख तो न काइसा खरक बुरि चला रक सिने जतन न काइसा कला जां म सला जे सला रक ता जतन थांमाने तिन ना दिनि जतन थांग छालिन दानाय जे नंनि ओ आमचाइनि ताखौ मागराय जे बिनि हिक जेता लांमा जमानि फरे ताबु मियानि सालो जतनो अरनि मानै फार्निचार होइते जतनो तलांबायखा नरका कामिनि दा नखर कामिनि दा नरक नि जोंबो नखर या कामि जों साइमिया जों किम साइमिया जोंखौ साइमिया बर आमनु खबंनो सुनुका
Mani dua tu mana datang ke sap apa bon ke bon lu khaya bon ke hanya bon ke bon dong ria. Emne nung ni o kami wo kun kok thaja da sma tong o Singa bon singa ke bon sma kra bon sma. Emne sengna ni uji da tong mani. Tong go bo sing bon lu bul khai tok to je ble. Ha do bi thikya ku kha. Sing bon bul khai ta nang ta no ma ta sing bon ke bo hanya bon no hanya. Ekta sing me sare nu kha bihin lasti hekya lasti kana gardi kana manta kha bon ke bol khaya. Oh para lu tu borok borok itu kaya, sino gram borok. Para saudara sekali kasih pakai sendi, oh bisa kai, selagi lu kalau kaya, borok boleh kalau kere, borok pakai negari, engkau mana dapat ya, baham ni mana, jatuh mana dapat ya. Asal no tomuno apa hakai butok kaya jata langmo sobo, tapi nor butok kaya mana jata kokai cumani. Asal sekal ke norok. Kami ni pun nak kori makamu, lukuruk je sengi tong kok, sai tong kok. Kami ni pun nak kori makamu. Apa hakai yak ada lagi langmas, sama kayak belai no, ain no yak nama ke belai salia. Apa lang seng kaya. Bon nok thangai boru sa nok salong ko, ang ta thangai ang ko sa thangai bosabu. Engke bosabu buta bang tes family ya.